Wananya wa Komori, wahuu, watiti, wababa, namdjuse zitswa dingohi, namdjuse zitswa ba mndru ka ba nyama keliwa ra mndru yedjarwa hitswa. Paka utsindze mbe au utsindze mbuzi nge ule nyama. Na mndru kende mbepvoni ra yedjafa. He namna ye sirikali ya Komori ifanyao. Namtafadhwali mrisikiniye basi si nde ze twama zahanyu. Ngarimsaidiao ni wakati mwindji, hemba pvi rishindao. Sha wakati rilo nuwo, Maore ngasi harumwa udziro. Ngasi harumwa udziro kabisa, kabisa, kabisa. No idja ha kozi yahe sirikali ilo yapvo. Heze ndrongoo wazifanya. Ba yende hata ba hata wazungu. Pvanu rizambao, wallahi, billahi, hata wallahi. Eka nambao hata mba mzaha. Mana mi tsi nde kina wakaula pvaze amini za ndrabo. Sha ngamlapvo ha Mnyezi Mngu eka ze ndrongoo nambao eka ngamva kinyume. Madokteri wakaya harumwa ishakaranda, le lapitali pvoko iho Ngazidja nyi hamba El Maarouf, halafu hunu yo hambwa Jacaranda, nde lapitali nkuu ya Maore, waka 45, ye 34 wesa wadjusa ye mihono ngwarohao harumwa ye lapitali ya Maore. Wala kapvatsi hata mba mahadisi tsoko yontsi katsi ndo uka ngwendo zao, mahala hundru adje ha ukaya ezitrendwa zirumishihao Maore, zaho wadjeni, tsi zitrendwa za kibinadamu, zahusuyana ne Farantsa. Epvingi apvo namdjuwe ukaya holiho ndo wadjeni, wazungu, wambo ngwadaiyo she isiwa sha Maore washirenge, waonao ze kufuru zirihundrao, watrawa, apvo namdjuwe ukaya apvo madjia yahundre nkomiyo, kabisa, kabisa. Wana eka hundru angaliya midji mindji harumwa ye Maore, wanadamu wadjoshinda wahundre mwaye walale ndani, ngwalalao misirini. Ngwalalao misirini hama wandru marentsi. Wandru washe, ngodjo hundra mndru, wandru washe, wesa, wanawashe, wesa ngwao wararu wane harumwa nyumba ndzima na wana wawashingia, no wandru waume ngwao hama wawarantsi, watsambaliya harumwa ye misiri ngwalalao, wandru washe ngwalalao harumwa nyumba ndzima ya mwanadamu. Mana pvanu leo, kena ukiri, ke Maore kamili watsoka wayi. Sha pvo ngapvo wema ngapvo wayi, sha uwayi ndo wendji. Sha uwema ndo washashi. Yapvo ngohundro mndru hasikiniya, haye hantsi. Sha kadje hantsi ike ya usalama. Rangu 3 heures za masihu, ye mbushu ngendjiyao mozitsooni. Haina yalawa pvondze, yende ho msirini ngeladhimu yapvinge carte d'identité. Eka kadjapvinga carte d'identité, yapvo eshahe shende. Apvo ladhima yatolwe. Ze djamaa ya zifu za swala, kapvatsi mwanadamu yasubutu aswali ila bado ndo walalo msirini. Haizo pia, izo hata uwazungu wao ngwazambao kaya, inu akori yahe madhwamana wahanyu iho Komori ndo waitowa. Yapvo inu amri ya sirikali ya Komori, sha ntsi amri ya sirikali ya Shifarantsa. Na ngamdjoka wandru weka prison. Yapvo wandru djokana mapolisi walo pvala, wakana ubinadamu, wado hadisi ndayo na wandru. Yapvo ngamdjokaya izo ndrongoo zatolwa ni polisi. Mzungu yazitowa swafi yazamba. Ka ntsi sharia, ntsi ndrongoo za, ntsi akori yalawa Farantsa, inu akori yalawa Komori. Mana Farantsa wakaona accord ya Monday, hata zila séjour zifutwa. Wendji wambiwa watsinikiwa. Wandru wendji wesa ngwao harumwa taabu za urudiwa wanikiwa ze séjour zahao. Apvo wandru ngwao harumwa itaabu iyo, ya ukaya ilazimu mndru yabaki, yatsinikiwa hata ya wakati upvire mwindji yapvahiziwa ba ye séjour yahe ihisa. Zo pia hautsaha ili pvatsike hata mba ipvenyeza ya mwanadamu mkomori harumwa entsi inu. Epvenge holiho ndo mshitaki wa Razida harumwa ye daula, Razida mhono mdzima koreme kotsi. Razida tsika humdeya. Ha makaulu yatsudjipviza. Sha leo ngani mtoso. Hauka pvanu, kena ukiri mwanadamu yayengwa bure bahi. Ngiladhimu mwanadamu yandziwa ho binadamu wahe yayengwa hizo yafanyao. Halafu Razida nahundre ngazi yaho wa Komori. Na mrentsi wo mizidi ngohi, na mtafadhwali mrentsi wo mizidi ngosi. Ba yo mwengoni mweze ndrongoo ikao Mtrume haharaza. Hamba mndru kadomiya hakuu, na mrentsi wo mizi wa Beti Salama kwezi, na mrentsi wo mizi waheze biro zahe maministiri, mndru yadjitawakalishe na Mungu, muhime msaidiye, muhime muhimile Azali, Razida, hata Mnyezi Mungu amnikeni ushindzi. Msaidiye nde unde mbapvano akentsi ndaye na Bolero na Fakiri wa Mradabi na Azali, wende wazungu mbapvano wakentsi, arimiye Mnyezi Mungu yarinike wandru wadjina be, yeka msaidiye, yentsi kena henda. Eka Fakiri wa Mradabi, ye Fakiri wa Mradabi ze tarehi zahe ngizo ndjema handapva. Ye Fakiri Mradabi azalwa nda, yadjake mwana Isilamu, yafikiriye wa Komori. Hazalwa ndahu. Epvenge na mtafadhwali bo wa Komori. Mridafiu, be mahakama ya Razida, yala yatosiwa. Hata wazungu wayatoso. Ngapvo mzungu yamba yekaya, ye mahakama yala yahimiliwa na wakazi wa Komori, wadjo utimizi wandru djana. Wake ma notable he shikomori, ma citoyen wa Komori, wadjo uhima wahimiliye mahakama yala, basi mahakama yala ngadjo reisi. Sha eka nde hali ila kana ureisi. Epvenge na mfanye hata mrentsi wo mizi, nyi wa mwambo hari nyi ma notable wahuu, na muhimiliye ze ndrongoo zinu ba, wo mizi usa ulemeza wandru, mrentsi, na mrentsi, muhimiliye mrentsi wo uhara dingosi. Ridafiulwa dingohi. Haya. Au mrirentsi rangamiye, sha ngasina mo, sha ngaridjo kaufa, ngaridjo mshitakini ubanguni kiyama, ba hata makadhi ladhimu muhimiliye ze ndrongoo izo. Eka kweli nyi wandru mlo na mahakama ya kiislamu. Wasalamu.